हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल ग्लोरी क्लासेस शिवाई सर। अभी देखिए एक छोटा सा स्टूडेंट है, इससे पूछेंगे इसका नाम और इसका पता पूछेंगे और इस कौन सा क्लास में पढ़ता है वो भी पूछेंगे। उसके बाद ये हम लोगों को क्या पढ़ाता है और वो हम लोग इसके साथ हम लोग भी पढ़ेंगे, हम लोगों को भी याद होगा। ठीक है, चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। व्हाट्स योर नेम? My name is Ankesh Kumar. वेयर डू यू लिव? I live at Usri. इन विच क्लास यू रीड इन? I study in one class. 1 क्लास में पढ़ता है ये बच्चा, छोटा सा बच्चा है, 1 क्लास में पढ़ता है। और देखते हैं हम लोगों को आज ये क्या पढ़ाता है। ठीक है, और इसके साथ हम लोग भी पढ़ेंगे। चलो ठीक है, स्टार्ट करो। A double P L E apple. Apple means B A double L ball. Ball means C A T cat. Cat means D O G dog. Dog means E L E T H A N T elephant. Elephant means F I S H. His means G I R L. Girl. Girl means H O R S E. Horse. Horse means I N K T O T. Ink pot. Ink pot means J U G. Jug. Jug means K I T E. Kite. Kite means L I O N. Lion. Lion means M A N G O. Mango. Mango means N E S T. Nest. Nest means O W L. Owl. Owl means P A double R O T. Parrot. Parrot means Q U double E N. Queen. Queen means R A T. Rat. Rat means S H I T. Sheep. Sheep means T I G E R. Tiger. Tiger means U M B R E double L A. Umbrella. Umbrella means B A N. Van. Van means W A T C H. Watch. Watch means X M A X T R double E. Xmas tree. Xmas tree means Y A K. Yak. Yak means Z E B R A. Zebra. Zebra means S U N D A Y. Sunday. Sunday means N O N D A Y. Monday. Monday means T U E
D E C E M B E R December. O N I O N onion. Onion means B O T A T O potato. Potato means T O M A T O tomato. Tomato means L A D Y F I N G E R. Ladies finger. Ladies finger means B R I N J A L. Brinjal. Brinjal means C A double O T. Carrot. Carrot means P U M P K I N E. Pumpkin. Pumpkin means R A D I S H. Ladies. Ladies means T U R N I P. Turnip. Turnip means B I double T E R G O U R D. Bitter gourd. Bitter gourd means C H I double L I. Chili. Chili means P E A S. Peas. Peas means C A U L I F L O W E R. Cauliflower. Cauliflower means C A double B A G E. Cabbage. Cabbage means L E M O N. Lemon. Lemon means C O N E G R A N A T E. Pomegranate. Pomegranate means G O A P E S. Grape. Grape means B A N A N A. Banana. Banana means G U A B A. Guava. Guava means M U S K M E L O N. Muskmelon. Muskmelon means B A T A Y A. Papaya. Papaya means W A T E R M E L O N. Watermelon. Watermelon means P
I N E A double P L E pineapple. Pineapple means C U C U M B E R cucumber. Cucumber means C U S T A R D A double P L E custard apple. Custard apple means M A N G O mango. Mango means L Y C H double E. Lychee. Lychee means B L A C K B E double O Y. Blackberry. Blackberry means A double P L E apple. Apple means O R A N G E orange. Orange means H O R S E horse. Horse means D O N K E Y. Donkey. Donkey means O X. Ox. Ox means C O W. Cow. Cow means C A T. Cat. Cat means S H double E P. Sheep. Sheep means B U L B U double L. Bull. Bull means M U L E. Mule. Mule means P I G. Pig. Pig means D O G. Dog. Dog means G O A T. Goat. Goat means M O N K E Y. Monkey. Monkey means R A double B I T. Rabbit. Rabbit means R A T. Rat. Rat means S U U I double E L. Squirrel. Squirrel means P E C P E A C O C K. Peacock.
Spider means O W L. Owl. Owl means M I G H T I N G A L E. Nightingale. Nightingale means P A S P A T R I D G E. Patrick. Patrick means S P A O W. Spider. Spider means C O C K. Cock. Cock means D U C K. Duck. Duck means S W A N. Swan. Swan means B U double T E R F L Y. Butterfly. Butterfly means H O U S E F L Y. Housefly. Housefly means S P I D E R. Spider. Spider means H O N E Y B double E. Honey bee. Honey bee means M O S Q U I T O. Mosquito. Mosquito means C O C K R O A C H. Cockroach. Cockroach means T O R T O I S E. Tortoise. Tortoise means F R O G. Frog. Frog means B E D B U G. Bed bug. Bed bug means S C O R P I O N. Scorpion. Scorpion means L I Z A R D. Lizard. Lizard means A N T N. Ant means S N A K E. Snake. Snake means F I S H. His. His means C R O C O D I L E. Crocodile. Crocodile means S C O S C O double T S C double O T E R. Scooter. Scooter means T R A N T R A I N. Train. Train means A E R O P L A N E. Aeroplane. Aeroplane means B U S. Bus. Bus means S H I P. Ship. Ship means C A R. Car. Car means M O T O R C Y.
Lantern. Lantern means F R O K. Rock. Rock means K N I F E. Knife. Knife means B U C K E T. Bucket. Bucket means P O T. Pot. Pot means B E D. Bed. Bed means S P double O N. Spoon. Spoon means B O X. Box. Box means P A S T R Y R double L E R. Pastry roller. Pastry roller means C A N D L E. Candle. Candle means B A G. Bag. Bag means L O C K. Lock. Lock means T E L E B I S I O N. Television. Television means V L A C K B O A R D. Blackboard. Blackboard means P E N C I L. Pencil. Pencil means P E N. Pen. Pen means P E N C I L S H A R P E N E R. Pencil sharpener. Pencil sharpener means E R A S E R. Eraser. Eraser means T A S C U L A T O R. Calculator. Calculator means S C I double S O R S. Scissor. Scissor means M A R K E R. Marker. Marker means N O T E B double O K. Notebook. Notebook means I N K P O T. Inkpot. Inkpot means P A P E R T U N C H. Paper punch. Paper punch means T A P E D I S C E N S E R. Tape dispenser. Tape dispenser means C U double T E R. Cutter. Cutter means S C H double O
pen drive. Pen drive means LAPTOP. Laptop. Laptop means HARDDISK. Hard disk. Hard disk means SPEAKER. Speaker. Speaker means HEADPHONE. Headphone or mic. Headphone or mic means USB cable. USB cable means DVD means thank you. तो मेरे प्यारे दोस्तों, आपने देखा कि ये छोटा सा बच्चा है और बहुत सारा वर्ड मीनिंग आज पढ़ाया, जिसको कि हम लोग बोलते हैं गुड इंग्लिश। गुड इंग्लिश का वर्ड मीनिंग था टोटल, ठीक है ना। तो इस वीडियो के माध्यम से हम लोग भी सीखेंगे। थैंक यू।